Tuhan memberkati. Nyadi tajuk kitai ke pagi tu iya nya ngembuan ati ti sebaka enggau Tuhan. Nyadi tu ukai nyamai. Au ngembuan ati ti sama enggau Tuhan. Enda ibuh kitai nyebut ngembuan ati sama enggau Tuhan. Kitai bela laki bini kitai enggau nama nya bala anak kitai pan tusah kitai ka sebaka ati. Au tusah. Laban orang ke dititih kitai nya enda sama. Nyadi enti orang dititih kitai nya enda sama, nyadi utai nya tusut au, tusut. Baka kitai tusut runding, siku madah ke tafsiran mesti nya, atai siku madah tafsiran mesti nya, nyadi tusut runding. Nyadi ba ditu tuan atau enda ngaga pemutus runding. Amen. Ya. Ngembuan ati ti sebaka enggau Tuhan. Nama reti ati Tuhan? Baka ni ku tau nemu ati Tuhan? Baka ni aku tau nemu tuju juluk ati Tuhan? Semua iya dalam jaku iya magang. Nya alai, ati Tuhan tu persamaan enggau jaku Tuhan empu. Enti nuan ka nemu bekeni ati Tuhan, nuan enda tau enda macha firman Tuhan. Enti nuan ka nemu juluk ati Tuhan, nuan enda enda tau enda macha firman Tuhan. Ya, semua dia magang. Mayuh Kristian semina datai baka aku 2013 suba, semina duduk amat beda nemu utai, enda ngawa. Tang enti kitai meratika enggau amat enda, Kitai enda ulih selama iya ngirup susu. Amen. Enda ulih selama iya ngirup susu. Reti nya iya bisi level iya empu. Kitai mesti ka makai daging. Baka umur kitai majak nike, mit suba ngirup susu, makai bubur, umur dah sekian-sekian, nama deba kitai mangang, burger, nya nyu KFC, manuk utai dikering-kering magang au, ke nya iya. Nyadi utai tu Iya kurang lebih magang. Tua mesti ka makai daging. Reti nya nuan enggau aku mesti ka matang dalam Tuhan. Ya, matang. Betul, tua enda ulih 100%, 100% nemu jaku Tuhan. Sapa-sapa pun enda ulih. Amen. Tang nama ku Tuhan dalam Bup Kudus nya meh ti digaga kitai. Baka nya aja. Simple aja. Amen. Enggau ati ti taluk. Munyi ke kesaksian ku tu tadi nya, enti nitih kia Tuhan meratika kesetiaan aku. Nya iya. Enti kitai nadai duit, Tuhan merening kitai nadai masalah. Penanggul datai siti demi siti nadai masalah. Tu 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 nadai masalah. Agi ingat kitai Ayub? Utai tupi iya abis mati magang. Anak iya mayuh nya mati magang. Ngujung ke empu nyau empa penyakit. Empa penyakit. Nyentuk ke bini iya empu ngasuh Ayub tu tadi tauka Job nyumpah Allah Taala. Tang maya nya nama utai saut Ayub tauka Job chukup meransangka ati aku. Munyi ke dipadah aku tadi, Tuhan bisi kuasa meri, lalu Tuhan bisi kuasa ngambi. Nama utai ka disalahka aku ba Iya? Nadai utai. Iya nemu semua. Nama patut digaga kitai? Titihka jaku Iya enggau taluk, lalu nuan deka meda berekat Iya nurun. Nyadi anak Tuhan patut ngembuan ati ti sebaka enggau ketuai kitai iya nya Jesus. Ya, engka bisi dalam mimit pagi tu tai kerandau ka aku. Nyadi kitai nemu ati Tuhan tu tadi iya nya persamaan iya enggau jaku Tuhan. Nama kebuah? Laban ati Tuhan tu ditemu tua ba dalam jaku iya deh. Au, lagi kitai merati kia. Chuntoh iya lagi. Nyadi nama-nama utai dikembuan Tuhan, dikembuan Anak Iya mega. Pia mega iya ke perchaya, sida iya ngembuan semaya Tuhan. Laban Tuhan udah besemaya dulu suba, Nuan deka nerima tu enti nuan besetu. Nuan deka nerima nya enti nuan ka baka nya. Nitihka aku. Indah iya madah nitihka aku, nyangkal diri empu, ma regang nuan. Nadai iya madah hari minggu aja. Nadai iya madah hari lima aja. 24 jam. Perhatikanlah firman aku siang dan malam. Ya, 24 jam ko iya. Amen. Salah siti bukti nuan bisi Roh Kudus tauka Roh Kudus udah bekereja ba nuan iya nya nuan deka aus ngagai Tuhan. Selalu aus. Dalam pekerjaan ngingatka Tuhan. Kini-kini bejalai ngingatka Tuhan. BBQ ngingatka Tuhan. Anang salah celebration au. Ngingatka Tuhan. Ya. Berkat Tuhan datai kangau ngaga kesyukuran. Amen. Tuhan nemu nama kebuah nuan berabis ati enggau Tuhan. Laban Tuhan nemu semua utai. Siti. Nya meh Jesus madah, enti nuan dipimpin ulih orang ke enda ngelala Tuhan, duai dek sama labuh ke dalam lubang. Orang buta memimpin orang buta deka labuh ke dalam lubang. Nama reti nya? Bela enda nemu utai. Amen. Enda nemu utai. Udah ga enda nemu utai. Kati enti nyema kitai madah iya ngelaban kitai, sigi baka iya nya. Orang enda nemu sigi baka nya iya. Iya mayuh tai tanya. Iya agresif iya. Nama kebuah tu tu tu, nama kebuah tu nya nya, ko iya. Amen. Nya meh peluang kitai madah ngagai sida iya. Amen. Salah siti chara penginjilan. Laban sebedau tu aku bisi enggau Pastor Theodore ba Semenanjung, iya bisi datai kitu. Au, nyadi iya lebih ngagai penginjilan, baka ni kitai menginjil ngagai orang. Ya. Nyadi iya bisi method iya empu, kaedah iya empu. Puji Tuhan, yang pasti firman Tuhan diberitakan. Amen. Enti kitai meratika bala sida Farisi, ya. Enti kitai meratika iya, sida iya ngengkahka beban ba orang bukai. Mulut ti bejaku nyembah Tuhan tang ati sida iya ke bukai. Reti nya nama? Nadai kaul rapat enggau Tuhan. Anang baka Farisi iya. Style Farisi begitu iya. Ngena baju manah semua. Ngai enda pinta orang, ngai enda pinta dipeda orang deh. Oh aku bisi tu aku bisi nya tiap hari bediri ditu ya. Udah nya uji kitai nanya iya aku ka meda buah nuan bisi ke enda. Laban tiap Kristian mesti ka ngada ke buah ti manah munyi ku Jesus. Agi ingat kitai perumpamaan biji benih ya. Nuan enda tau enda ngada ke buah berkali-kali lipat. Orang ke disebut Kristian tauka bisi kaul rapat enggau Tuhan, sida iya deka ngembuan buah ti manah. Munyi ku Jesus, Aku meh pun iya. Ku iya, Tentu, buah ti pansut ari aku nya tadi manah. Baka Tuhan meri Jesus ngagai kitai. Ya, enda patut dan ti jai ngadaka buah ti manah. Enda patut. Amen. Enti kitai amat dalam Tuhan, tentu orang bukai begitu iya. Enti tu amat dalam Tuhan, tentu orang bukai ti semak enggau tua nya tadi berasai ditarit sida iya, berasai ka ninga jaku Tuhan. Berasai tu berasai nya, nama aku ngasai ke nuan tu nyelai amat. Kini nuan hari minggu ulih kitai bejalai ku iya, hari minggu ku semaya. Au sida iya berasai baka automatically deh sida iya baka ke ditarit kitai. Ya. Tang sebenar iya amat Roh Kudus ti narit sida iya ngena nuan. Nya ai ke amat. Amen. Kitai semina bejako aja. Enti bejako pasal lidah, pasal autoriti nya lain tau, panjai cherita. Okey. Matthew bab 23 ayat 1 sampai 7. Tu orang ke nadai kaul rapat enggau Tuhan tau. Ati sida ke bukai ari enda sama enggau mulut. Tu bahaya. Dalam nama-nama hubungan kitai, melaki bini, bepangan, bekaban tau, best friend pan semua nengah tu magang tau, nengah ati magang. Ati tu enti iya udah nama nya dah bisi perjanjian enggau siko-siko orang ku deh. Enti baka utai nya nentu betul ah. Baka kitai demain ke orang kini, nya kesan iya ulih ngasuh nuan nama? Ti nuan ari Tuhan nya meh orang mayuh kes ka munuh diri, mayuh kes ka enchuri, mayuh kes ka nyual nama nya nyual diri empu semua nama ti enda betul deh laban nya salah siti muka pintu sitan. Au. Ti nadai Tuhan. Nya mih Tuhan enda tau nak dikedulu ke tua. Betul, penanggul nya endang sigi amat datai. Datai meh, asuh datai ja. Tang tua bisi Jesus ti nyadi ke ubat semua utai. Ya. Nyadi nuan enda tau enda nama? Nuan enda tau enda taluk tegap enda tau enda baka Ayub. Anak aku udah mati, utai tupi ku beribu-ribu, bejuta enam ku orang diatu. Abis magang. Au. Abis magang. Nadai tekemisi ko iya. Nyentuk ka aku kena penyakit. Tang laban Tuhan nemu bekeni gaya ati Job. Amen. Iya memberkati Job dua kali ganda. Amen. Double reti iya. Nyadi utai nya mayuh agi. Ya. Nya meh ko Jesus madah anang bejalai ngena nama utai ke dipeda kitai tang bejalai dalam iman ko iya. Amen. Bejalai ngena iman nya baru nuan tau tegap. Enti nuan bejalai ngena mata tusah lain mat prinsip Tuhan betul. Lain prinsip Tuhan. Ukai nama utai ke misi ba dunya tu deka lenyau. Nama utai ke peda tua deka lenyau enggau nama utai kena dipeda tua nya meh utai ti meruan belama iya. Amen. Okey, Matthew 23 ayat satu sampai tujuh. Udah nya Jesus lalu bejaku ngagai orang mayuh enggau ngagai sida murid iya. Sida pengajar adat enggau orang Parisi udah diberi kuasa nerangka adat Moses. Nya alai kereja sebarang utai ti diajar sida ngagai kita, lalu titihka ajar nya. Nama ku iya? Tang anang ngereja utai ti dikereja sida, laban sida enda ngereja utai ti diajar sida iya empu. Bisi enda betul nya dia. Sida nanchang ke ma ti berat, ti mar dibai ba bau orang bukai. Tang sida iya empu enggai enchukirka tunjuk mai ma nya. Sida iya minta diri dipeda orang mayuh lalu sida ngereja semua pengawa sida. Sida ngaga papak kain ti besai lalu sida nuliska jaku ari Bup Kudus lalu dilekatka sida ba kening enggau ba lengan sida. Lalu rambing puting gari sida iya panjai. Sida iya rindu duduk ba penuduk ti di atas lebuh pengerami makai besai enggau duduk ba penuduk ti pemadu manah dalam balai gempuru, lalu sida iya rindu ditabi orang ke bersebelah pasar, lalu rindu dikumbai orang pengajar. Ok, tu enda nyalah baka ke kitai ka ninggi kediri empu, tu enda nyalah baka ke kitai beambi ulih mulia Tuhan. Ku iya madah, sida bala orang tu ne udah diberi, ku iya, diberi kuasa nerangka adat Moses. Tang, sida iya ngambi kesempatan nya ngambika ukai Tuhan dimuliakan, ukai Tuhan dipuji, ukai Tuhan disembah. Tang sida deka ninggika diri empu. Amen. Sida deka ninggika diri empu. Ngaina sida iya. Sepatut iya jaku Tuhan dikemesaika, nama nya dipadah ngagai semua orang lalu ditinggika. Munyi ke Bup Kudus, Iya majak besai, aku majak mit. Nyadi, tu lain gaya tu tadi au, di sebalik nya bala sida Farisi tu tadi. Laban bala Farisi tu deh ngajar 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 amat betul, titih ke aja anang nitih kelakuan sida iya. Amen. Nyadi baka ke sehari tu aku enda nemu bekeni gaya kitai pengidup kitai tang munyi ku aku meh au tu perjalanan nuan empu enggau Tuhan au. Ya perjalanan nuan enggau Tuhan. Enda ulih besangkung-sangkung. Amen. Nuan tiap-tiap kitai mesti ka bisi kaul rapat Tuhan. Ya, mesti ka bisi hubungan nya mesti ka bisi. Enti enda pia, enti kitai nyebut ba bab memaafkan tusah. Anang nyebut memaafkan tua, sigi enda ulih ti nadai Tuhan dalam ati tua. Maaf pan tua orang nya, tua nyu enggau kondisi, tua nyau besyarat. Aku ngampun ke iya tang aku enggai meda iya. Contoh iya. Jesus kitai enda bekenya. Amen. Nya meh level Jesus kitai tu, Tuhan kitai tu tinggi. Nyadi bala orang tu deh rindu ka minta ditabi, rindu minta nama nya disagu ku kitai ngai nak bulih puing. Jesus nya ke baruh ke. Nyadi kami ke ba depan ditinggi ke. Tang bala orang nya nadai nemu utai. Au iya ke bendar iya amat. Nadai nemu utai. Enti tua semina ngajar baka tua nyadi cikgu ngajar orang pia pia aja semua orang ulih. Au. Betuai ke orang ke udah nemu. Ya. Tang dalam ba konteks begulai enggau Tuhan tu nadai ulih. Tu lain au, tu special tu. Special case ku kitai. Iya bisi syarat iya empu. Sama, kitai masuk ngagai kompeni bukai bisi syarat iya empu, masuk kompeni bukai bisi syarat iya empu. Ya, kia enda ulih cuti hari minggu kitu ngagai enda belaya dulu, udah nya sepiak kin nya baru nyamai tang gaji tu mit. Ya, mit gaji tu lagi. Tanda ngawa ke hari minggu ulih nurun ko. Ya. Tuhan deka merekat nuan enggau aku ya. Nyadi baka ke pagi tu ati nuan nya penting. Ya, ati nuan nya penting. Nama kebuah? Laban ati tu iya enda ulih kusung. Amen. Enda ulih kusung. Kingat ke. Enti ba bab pelepasan enda ulih kusung. Orang ke dilepas nya mesti diiri enggau firman Tuhan. Laban sida roh ke jai, sida deka datai baru ngemai tujuh iku roh. Ya. Nya alai ati tua enda tau ba natural baka gia kereta. Enda ulih natural, enda ulih free kia. Nya mah aku selalu madah, enti ati nuan enda betul-betul enggau Tuhan reti nya nuan agi begulai enggau sitan. Ke nya reti iya. Nya meh selalu aku madah ngagai bala aku ke selalu nuku bekunsi nya, prinsip iya senang aja ke aku madah ke sida. Di luar jaku Tuhan semua agi sitan. Amen. Jadi nya meh orang suam-suam kuku tauka kakang ati nya tadi Tuhan enda nerima. Nama kebuah? Iya ngai baka nya. Reti iya nama tua agi betulah ansur enggau pengawa sitan. Suam-suam kuku nya baka kitai mih tarik tali nya. Ka kumbai menang enda, ka kumbai enda menang bedau agi dia. Ke nya surut mansang nadai penyadi kitai menyadi dalam Kristus. Amen. Ti kitai ka meda mukjizat tauka berekat Tuhan datai, kesetiaan anang kakang ati. Nya aja. Ya. Begulai enggau Tuhan, nyerah diri empu enggau Tuhan sepenuh ati, sepenuh runding enggau sepenuh semengat kitai. Ya. Ukai nama Enti nuan ka meda aku, ku Tuhan, enti nuan ka tetemuka aku, tigi ti tu mesti wajib dah, bisi syarat nya. Sepenuh runding, ati enggau semengat mesti ka ba abis nya. Baka ke tua nemu tua ka pulai ngagai Tuhan, ok jam sanu jam 12 sedia okey beli kin 3000. Au. Tu tu nya kitai nemu kitai ka dangkat ke Tuhan lah. Nyadi kitai ba abis ati enggau kaban belayan kitai. Ambi ke banding enda nyalah bekenya kitai 24 jam enti ulih. Amen. Pengidup orang Kristian enda normal amat ku madah. Nama kebuah? Laban bisi kuasa. Pengidup orang ke normal nya nadai kuasa. Laban Jesus kitai enda normal nama kebuah? Nama utai enda ulih kitai ulih digaga iya. Ya. Puji Tuhan kitai ya. Nya meh orang panyu orang meda baka penyembuhan pelepasan ku ni bebengap iya laban iya enda nemu utai. Nama utai nya? Eh gerai. Kuasa sapa nya? Iya semina nemu nya nemu kuasa Tuhan aja. Tang iya enda nemu bekeni gaya silu biluk utai nya. Bekeni nuan tau ngembuan utai pasal nya. Amen. Nya alai ati nuan enda tau kusung. Nemu satu iya mesti ka bisi Tuhan diutamakan, nemu dua baru keluarga kitai. Nya baru deparuh deparuh. Nama kebuah datai penusah nuntung kitai tua agi bepanggai ba Tuhan. Ya. Anang bepanggai ba diri empu. Ngerejaka pengawa Tuhan ukai tua ngena penegal diri empu. Nadai guna. Tang, ngerejaka pengawa Tuhan reti nya tadi tua enda tau enda nyerah diri empu. Amen. Tuhan semina ka tua nyerah ke diri empu enggau taluk. Nya aja. Ya. Enda ibuh kitai fikir mayuh macham. Amen. Tang Tuhan aku ulih meratika start ari 2013 sampai 2023 tu. Kesetiaan Tuhan udah dipeda aku bekeni gaya. Amen. Kesetiaan iya, campur tangan iya udah dipeda aku. Nya alai mimit mayuh iya nguatka iman aku. Ya. Iman tu mesti ka tegap. Basic iya mesti ka tegap. Au. Enti enda pia tusah kitai au, reti nya kitai agi ngirup susu. Tang iya enda ngawa, nya siti permulaan iya. Nyadi nuan enggau aku enda tau enda ngembuan ati au, ngembuan ati ti sama enggau Tuhan. Baka ni chara legi aku madah ngagai kitai. Amen. Ukai nyamai. Bejaku kitai di depan nyamai nyadi dalam Kristus. Silak-silak ke buku udah nya depadah ke depadah kitu gaya tua manah baju tua gap semua gaya presentation tua ngam mata tua kaki tua kini penunga bisi magang au aku bisi belajar nya. Betul nya semina bonus aja. Penting agi iya nya nuan ngembuan buah Tuhan ke ataupun enda. Bisi ke enda nuan ngada ke buah nya aja. Ngada ke buah tu reti iya ngada ke pemaik, ngada ke nama nya utai manah. Reti nya tadi nuan meda pengawa Tuhan dikereja kia ba pengidup nuan nengah nuan enda nyalah baka aku ngemai brother Merudin. Brother Merudin sukacita iya debai ku. Ya, reti nya Tuhan ngena aku narit iya. Ke nya reti iya. Eh, nama buah dia deh? Kami tu udah lama. Okey, buah aku begitu menyadi dalam Kristus. Tuhan udah bekereja ba dalam pengidup aku. Nya bala jemaat aku ji perati ke gaya sida iya. Nyadi Peda deh pengawa sida iya, pekerjaan sida iya bekeni gaya. Penting agi ati sida iya. Laban utai tu enggai enda ditukar. Mereti kitai? Enda tau enda ditukar, mesti ditukar. Runding ti lama, ati ti lama utai ke udah chukup, udah tetap udah. Ngaika sitan ngena utai nya tarit narit tua baru. Nya meh pertobatan tu masuk agi kitai. Pertobatan tu ukai semina nuan badu ngereja penyalah. Pertobatan tu iya nya nuan badu ngereja penyalah, runding nuan enda tau enda ditukar. Mesti ditukar. Amen. Laban kitai diada ke baru, kitai nyingkang reti iya, ya. Nyadi, ati Tuhan nemu ni bagi utai ti jai enggau ti enda. Contoh iya, bula. Kadang-kadang kitai enda berasai, kitai betulak ansur. Ya. Bisi madah agi nyin deh. Nadai ku madah, dami ku aja. Pia, iya nama tersebut dengan agi nyin agi deh. Enda nemu, sebut ke nya aja lah. Compromise. Kadang-kadang enda berasai kitai, amen. Enda berasai laban tu enda enda alert 24 jam. Ya. Munyi ku aku, dalam tu tua enggau Tuhan, tentu ba luar nyin tua ngap enggau Tuhan betul, tang ba luar nyin iya nya peperangan. Ya, peperangan. Nama kebuah aku nyebut munyi nya? Peperangan. Laban Tuhan atau enda di dalam Tuhan. Tuhan atau enda di dalam tua. Mesti nya. Ngambi tua diunsut ngena darah iya au ngelindung tua ke nya reti ari serangan bala sitan. Enda tau enda mesti au atai orang ka ngemula ke tua ka ngejai ke tua ka ngena pengaruh hantu ngelaban tua enda tau enda di dalam Tuhan tua. Ya. Laban enti nya ko Tuhan utai nya meh nyadi. Nya meh kaul rapat kitai enggau Tuhan tu mesti ka bisi. Ya, rapat kitai enggau Tuhan. Rapat agi ari melaki bini, anak kitai, rapat agi kitai laban nya ke nombor satu. Laban Tuhan ka nudukka pengawa iya ba dalam ati nuan enggau pengidup nuan. Nya utai ke ka Tuhan kitai. Nyadi, pasal ke bula tu tadi iya nya uji kitai meratika ba surat pasal Kereja Rasul bab lima ayat satu sampai 11. Surat pasal Kereja Rasul bab lima ayat satu sampai 11. Tang siko lelaki ke bernama Ananias enggau bini iya Safira nyual sebidang tanah. Tu pasal ngemulaka Roh Kudus. Reti nya bisi bekaitan enggau ati kitai au. Surat pasal Kereja Rasul bab lima ayat satu sampai 11. Siko lelaki ke benama Ananias enggau bini iya Sapira nyual sebidang tanah ari aum seduai melaki bini iya, iya naruh sebagi ari duit nya. Mai teda duit nya lalu ngengkahka duit nya semak kaki sida rasul. Peter lalu nanya iya, Ananias, nama kebuah Sitan udah ngasuh nuan bula ke Roh Kudus, lalu ngasuh nuan naruh sebagi ari rega tanah nya? Lebuh tanah nya apin dijual, tanya tanah nya endang agi nuan, ukai enda? Lalu lebuh tanah nya udah dijual, Duit nya endang sebarang ko nuan enggau ukai enda. Nya alai nama kebuah nuan berunding ok kingat berunding ya deka ngereja utai ti dalam ati nuan ya ati nuan. Nuan ukai ngemula ke kami tang ngemula ke Allah Taala. Lebuh Ananias ninga jaku nya, iya rebah lalu mati. Semua orang ke ninga pekara nya bela takut magang. Bala orang ke bujang datai mungkus bangkai iya ngesan iya keluar lalu nguburka iya. Kira tiga jam udah bekau nya, bini iya tama enda nemu utai ti udah nyadi. Peter lalu nanya iya, Padahka ngagai aku, ku Peter, Kati tu semua rega tanah ti dijual seduai laki nuan? Iya lalu nyaut, Au, nya meh rega iya. Peter lalu bejaku ngagai iya, Nama kebuah seduai besetuju deka nguji Roh Tuhan? Dinga nuan, orang ke udah nguburka laki nuan bisi bediri di mua pintu. Lalu sida deka ngesan nuan pansut tekala nya iya lalu rebah semak kaki Peter lalu mati. Lebuh sida ke bujang nya tama lalu nemu iya udah mati, sida lalu ngesan iya keluar lalu nguburka iya ngimbai laki iya. Semua raban eklisia enggau semua orang ke ninga pasal pekara nya balat takut magang. Menyadi dalam Kristus ukai ketegal rega tanah tua mayuh, ukai ketegal tua meri ngagai Tuhan tu mayuh, persepuluhan aku mayuh, pemeri aku tu mayuh, ukai ketegal nya. Ketegal nama? Runding nuan keterubah iya runding lalu ke nombor dua ati. Nama kebuah nuan ngemula ke Roh Kudus? Nama kebuah nuan nadai iya nyebut aaa Tuhan ka minta ba nuan berapa rega nya 50 ribu suak magang mesti disuak magang nibuh makai nadai Tuhan mega nya. Amen. Kes iya ditu iya nya pasal kekudusan ya kekudusan Tuhan enda ulih begulai enggau orang ti ngemula. Nya meh iya bisi madah ba dalam Bup Kudus, ha? Orang pemabuk, orang pemula, mayuh disebut iya agi. Orang nya sigi enda ulih begulai enggau aku ba kerajaan aku. Nyemetak amat nya dalam Bup Kudus. Tu salah siti chunto iya, iya nya bula. Bula ke Roh Kudus. Ari runding, uji kitai merati au, seduai iya naruh sebagi duit nya. Au, nyual sebidang tanah lalu naruh sebagi duit nya tadi. Aum seduai melaki bini. Ari aum nya bisi begulai enggau runding amen, runding kitai. Au, laban kitai ngena berunding baum kitai. Em baum sehari tu hari minggu ngecat ba rumah jarau ngecat sehari tu, ngecat pagar putih nya. Baum. Aum ke aum kita enda tau nato, enda tau nanya. Tang runding tua salah. Bila runding tua salah, ati tua pun salah. Au, laban runding, ati enggau semengat tu bisi connection iya empu. Iya enda ulih lari, signal enda ulih lari. Enti signal iya lari, nuan enda betul. Baka sida Farisi. Udah lari signal nya. Mulut baka nama enda mayuh puluh ribu orang meda kitai. Oh manah mat pengkhotbah nya. Kangau keh. Beri duit 3000, 7000, 4000. Tang bekeni gaya-gaya pengidup iya. Bisi kena iya ngada ke buah ti manah. Enti iya amat pun ti manah, tentu iya ngada buah ti manah. Laban nya kebukti iya. Amen. Kebukti iya. Mesti ka bisi nya. Nyadi kemaya hari dia kemaya hari deh eka ku aku tu eka diatu enda berasai kadang-kadang kitai betolak ansur enggau tai besetu. Aku ngasai ke enti kitai. Enda alert enggau jaku Tuhan. Amat nya dalam Kristus. Ya, kadang-kadang tu nak nemu bala iya dua iko nya udah bejaku bejaku tak nunga tua igat ambil dia nya enggau igat tua nak nemu. Nama nak awam seduai nak nemu tua. Betul? Tang Tuhan Roh Kudus nemu iya madah ngagai nuan. Nya meh pengawa Tuhan iya bisi prinsip. Enti orang bekunsi pasal penalam jaku Tuhan, enti kitai enda nemu prinsip iya laban bisi prinsip iya empu deh, pedis tua ka nemu amen. Pedis tua ka nemu nama hari-hari nyebut tu pasal nya. Pedis tua ka nemu nama utai ku iya tu sekejap nyebut nya sekejap nyebut tu. Enda mereti aku nama tu ku iya tu, ku kitai. Amen. Nya meh Jesus madah ngagai sida iya. Enda dipadahka kerajaan Tuhan, Perintah Allah Taala, tang ngagai kita, ngagai kitai semua, ko Jesus berandau enggau nama rasul nama nya anak murid iya nya, ngagai kita udah diberi, ko iya. Udah kita meratika, ngagai kita ke semak aku kita udah diberi. Nama jaku ai munyi nya? Laban Jesus empu ti nunga ti bejaku enggau sida iya. Jesus tu iya nya jaku Tuhan ari Roh Kudus. Amen. Nya alai ba kita aku udah madahka semua utai nyadi ba sida iya kengka enda. Tuhan nemu ati kitai. Nya meh ati kitai tu penting amat. Enti baka utai nya bisi salah iya ke nadai Tuhan ulih bebunuh. Chaya kena. Laban utai tu baka magnet deh. Enti dina enggau Tuhan, sitan narit. Ya. Kenya aja, I mean tarit aja. Nya alai tuan enda tau nak alert enggau jaku Tuhan. Ka bekeni kati nuan kereja, kereja meh. Ka bekeni kati nuan busy, busy meh. Tang kingat. Dini dini endur endur kitai ngengkahka kaki, endur kitai berandau enggau orang anang enda ngemuliaka Tuhan. Anang enda madahka pengawa Tuhan tauka besaksi ngagai orang bukai. Mesti bisi ba Bup Kudus dipeda aku, Enti ku tu Apai kita, nama kita enda ngemuliaka nama aku? ku iya. Enti aku tu Allah Taala kita, nama kita enda menghormati nama aku engka abih bateri tu. Nama kita enda ngemuliaka nama aku, ku iya. Tau, enti kita meratika jaku nya amat deh. Enti kitai meratika jaku nya amat, au, sangat-sangat menyentuhkan ati. Nama kebuah? Aku macha nya berasai amat aku ditegur Roh Kudus maya nya. Ya. Enti aku tu apai kita, enti aku tu Allah Taala kita, nama patut digaga kita enggau aku? Enti aku tu raja kita, nama patut digaga kita enggau aku? Amen. Ukai enda kita patut menghormati aku, ukai enda kita patut meri utai ti pemadu badas ngagai aku. Au, babi enam bapa, babi bapa kilo ti paling manah ti diberi ngagai aku, sema jaku. Ya. Nyadi, nama kebuah utai dikesebut aku tu nyemetak magang tauka bisi ke kitai bisi mereti tepuna laban tu pansut ari ati. Menyadi dalam Kristus, tiap kali aku bekunsi, betul aku nunga tu, tang kelebih agi ari tu. Ya, ari ati kitai. Amen. Tambah agi campur tangan Tuhan agi. Ukai semina aku aja, kitai semua. Nya alai, awak ke jaku Tuhan baka ke pagi tu ngubah runding enggau ati nuan. Amen. Nyadi nuan enda tau enda taluk setia ti ka meda utai ti diberi Tuhan diberkati Tuhan. Ukai nyamai-nyamai. Menyadi dalam Kristus, pemanah Tuhan dipeda ari jako sereta pengawa ti dipandang kia ngagai mensia. Contoh iya, nyuman ku rasa kin. Pemanah ati Tuhan ulih dipeda nengah jako iya. Amen. Chunto iya nyuman ke orang. Iya muruan tu kasih ai nyabak iya meda nama nya Lazarus nya mati. Nitik ai mata iya empat pengasih iya. Ya. Tang aku meh kebangkitan ku iya madah. Enti kitai mereti iya the greatest, au the greatest nama nya Rancangan Sitan tauka kuasa Sitan iya nya ulih munuh tubuh nuan aja. Amen. Nadai utai bukai. Nya strategi ti paling nama nya mujarab ku sida iya, aku mesti munuh nuan ku iya. Tang sida enda nemu Jesus kitai ulih ngelaban nya. Amen. Jesus kitai bangkit, kitai pun bangkit. Bunuh iya meh kitai. Semina ulih munuh tubuh. Munyi ke Jesus, Anang takut ngagai orang ke ulih munuh tubuh. Tang takut ngagai orang ulih nyerara semengat enggau roh. Ya. Laban jaku aku baka pedang bermata dua. Besai reti nya. Nama kebuah nyebut pedang bermata dua? Laban jako iya bisa ku kitai. Amen. Jako iya bisa. Enti tu mereti ke ba John bab 3 ayat 16. Laban Allah Taala balat rindu ke dunya, nya alai iya meri anak tunggal iya ngambi ke genap iko orang ke arap ke iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan belama iya. John bab 3 ayat 16. Kingat ke, kingat. Tu pemanah ati Tuhan. Ba John 14:6, kitai selalu ninga tu, tang kitai mesti ka selalu berunding, selalu ka ngereja ke pengawa Tuhan. Amen. Betul, Tuhan enda maksa tua. Tang Tuhan bisi rancangan iya empu. Tua enda tau enda ngaga pemutus runding. Jesus lalu bejaku ngagai iya, Aku tu meh jalai, aku meh tu pemendar, aku meh pengidup. Nadai orang ulih datai ngagai Apai enti enda nengah aku. Jalai, pemendar, enggau pengidup. Amen. Ti iti nya. Semina iya siko aja. Au kitai nemu indai iya ukai jalai, ukai pemendar, enggau ukai pengidup. Kitai nemu bekeni gaya ti kesebut ku tu. Tang semina Jesus siko aja. Baka ke pagi tu sama-sama kitai nanya ke diri empu. Enti tu meratika ba Matthew bab 6 ayat 21, favorite verse aku. Ya. Laban dia meh pengaya kita, au dinga manah. Dinga eh di, laban dia alai pengaya kita, dia meh alai ati kita. Tanya diri empu, dini pengaya kitai diatu? Tanya diri empu kitai ulih besaut enggau Tuhan. Nama pengaya tu ba dunya? Enti pengaya tu ba dunya, pengasih Tuhan nadai ba tua, ko iya madah. Jikalau kamu mengasihi dunia, pengasih aku nadai ba nuan, laban nuan udah ngaga aku nyadi nemu dua, ukai nemu satu, ukai diutamakan. Dini endur pengaya kitai. Amen. Pengaya tua enda tau enda dalam Tuhan. Laban pengaya ti dalam Tuhan enda ulih dicuri orang, enda ulih dirumpak orang, enda betegar. Iya nya pengaya kitai ba serega, Jesus Kristus empu ti nyadika pengaya kitai. Semaya tudah digaga iya nunjukka nya endang sigi diberi ngagai nuan. Amen. Lebuh kitai percaya enggau lebuh kitai diangkatka baru, diberi ku ngagai nuan. Nyadi tu pasal ati baka ke pagi tu. Ti pengaya tua ba Jesus reti nya tua bempu ke semua utai. Ngai kami laban kami ka meda ba depan mata kami rumah besai tu nya ya tua ngai enda meda aku ka instant aku ka meda iya tau baka kitai manduk mi instant mi oh ngai enda jampat ngai enda disembuhkan enggau jampat baka ke kitai ti maksa Tuhan ya tang Tuhan nemu tau Tuhan meda kesetiaan Tuhan. Nadai ngasuh Tuhan gesak utai pasal nya. Amen. Betul. Laban iya tu, laban iya Tuhan ko kitai menyadi dalam Kristus kingat. Runding Tuhan enda sebaka enggau runding kitai. Runding kitai lain, runding iya lain. Runding kitai bisi limit, runding iya nadai limit. Ya. Nyadi Tuhan kita tu amat sayau ke kitai. Kitai udah meda ba John bab 3 16 enggau John bab 14 ayat 6 tadi. Awak ke bab Matthew bab 6 21 tu nyadi ke utai diketanya aku ngagai kitai. Dalam kitai besampi dini-dini endur tanya Tuhan Roh Kudus nama utai ti paling dalam dalam ati aku uji nuan madah ga aku laban semina Roh Kudus nemu nama utai ti paling dalam ba dalam ati nuan enggau aku. Tuhan enda nemu. Bup Kudus udah madah Tuhan enda nemu semina iya aja nemu. Amen. Satu Samuel bab 16 ayat tujuh. Tang ko Tuhan bejaku enggau Samuel, Anang ngira peninggi tauka penyigat gamal orang. Aku udah nulak iya. Salah siti chunto iya ba dalam runding. Laban aku enda ngira mensia ngena chara mensia. Mensia meda gamal reti nya meda utai ke dipeda, ke disebut ku tadi. Tang aku meda ati. Amen. Meda ati ko iya madah. Tuhan semina ka ati nuan aja. Ya. Tuhan semina ka ati nuan enggau aku. Iya ka nuan mempersembahkan korban yang hidup, yang berbau harum untuk menyenangkan hati siapa? Menyenangkan hati Tuhan. Penyembahan yang benar ukai kitai bediri ditu lalu belagu. Penyembahan yang benar adalah mengikuti Tuhan, menyangkal diri dan memikul salibnya bersama Tuhan. Nyadi ke pengidup kitai tu ko contoh orang bukai, nya penyembahan yang benar, penyembahan di dalam roh ko Tuhan. Tua enda tau enda ngayan ke diri empu tua tu manah ketegal Tuhan. Ngambi orang nemu pengawa ti digaga Tuhan ba pengidup nuan dipeda orang bukai. Nya ti keka Tuhan. Anang ngemampul diri. Oh kemari aku diberkati. Pampul ke? Anang madah ke. Nya orang sepiak. Anang madah. Kitai udah kena 40, 50 ribu. Anang madah. Lalu 40. Ya, kitai udah berkat enggau tu, udah berkat enggau nya. Ati diri aja kitai. Legi mayuh macham sida nya sepiak legi. Nadai. Jesus madah begetu au, Nuan diberkati, nuan patut bersaksi. Nya eka amat. Nuan diberkati, nuan patut di nama nya bersaksi. Mesti. Lebuh nuan bersaksi, sitan kalah. Laban tua man madahka pemanah Tuhan, madahka kuasa Tuhan ngagai orang bukai. Nya tua mesti ka besaksi. Enda ibuh mayuh, mimit aja. Lima minit. Amen. Nya pan salah siti contoh iya kitai ngemesaika Tuhan. Oh kemari. Hmm. My bank ngai ngambi kinsil orang terus. CIMB nadai rita udah nanya ko kitai. Au contoh iya. Dah nya RHB ke ngambi. Puji Tuhan ji kitai merati berkat Tuhan. Amen. Ya, contoh ya. Menyadi dalam Kristus kadang-kadang tua enda nemu utai. Au. Tuhan meri tua berkat nya kadang-kadang tua bengap-bengap nerima iya. Nama kebuah? Laban nya enti nitih ke amat ukai saiz tua berkat nya. Tang nama ku Tuhan, aku meri nuan tu laban aku besereta nuan, ku iya. Enti Tuhan besereta kitai baka ke pagi tu, menyadi dalam Kristus, narai utai enda ulih. Lukas bab satu ayat 37. Tidak ada yang mustahil bagi Allah. Mustahil bagi manusia, tidak tidak ada yang mustahil bagi Allah. Nya alai, prinsip iya ditu, tua enda tau enda ngereja pengawa Tuhan, kunchi iya enggau pengarap. Ti tu ngereja pengawa Tuhan nadai pengarap, nyamai nibuh. Amat ku madah, sia-sia aja. Nama kebuah? Udah dipadah, pengarap, iman tanpa perbuatan. Nama penyadi iya? Mati. Amen. Nyadi, Tuhan kitai meratika ati tang mensia meda gamal. Runding Tuhan enda sebaka enggau kitai. Siko iya aja ulih merintah ati kitai. Matthew bab 6 24. Ayat 24. Nadai orang ulih betuaika dua iku tuan. Oh, tu puji Tuhan. Ka amat ku bekunsi pasal tu. Laban iya deka begedika siko lalu rinduka siko, tauka angkunka siko lalu mechat siko. Kita enda ulih betuaika Allah Taala enggau duit. Amen. Reti iya, ati nuan semina siko aja orang ba dalam. Ya, semina siko aja. Reti nya diutamakan iya nya Tuhan dikedulo. Ya, anang nepo nama nya orang bukai ba dalam ati tua. Ya, ukai ga biasa iya kitai udah bisi partner semua nya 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 lain cerita okey. Nyadi ku aku ditu iya nya merujuk ngagai Tuhan terus. Mesti ka Tuhan ke nya eh. Amen. Mesti ka Tuhan dulu. Enti enda pia tua tekapa-kapa nya nama penyadi tua. Bekeni ke tu Tuhan kadang kitai enda sabar. Au enda sabar kitai. Ngujung ke kitai nyu nama nya nyu salah singkang. Ya. Nuan enda tau betuai, enda tau betuai kedua iko. Sitan enggau Tuhan ni bagi pilih kitai. Pemutus runding nuan penting. Nama kebuah? Laban nya nujuka ba pengujung iya utai ke diterima nuan. Enti nuan milih Sitan, nuan deka diukum meruan belama-lama iya. Enti nuan milih Allah Taala, Tuhan kitai, nuan deka idup meruan belama-lama iya. Nya utai ke diberi ngagai kitai ba pengujung iya. Nya meh pilihan tauka pemutus runding kitai tu penting. Kadang-kadang kitai ngiga penusah diri empu. Amen. Tuhan nemu. Seagi seput bisi, ambil ke nya sebagai kesempatan kitai. Betul, Tuhan nemu kitai enda sempurna laban tubuh tu udah disumpah. Nadai utai ti betul ti pansut ari kitai. Amen. Tang Tuhan ati iya nemu. Aku deka ngambi kita baru, ku iya. Menyadi dalam Kristus, bekeni kitai ulih ngembuan ati sebaka enggau Tuhan? Nemu satu, Tuan atau enda bisi pengarap. Amen. Pengarap. Ngembuan ati ti sama enggau Tuhan reti iya ngembuan sama tuju, ngembuan sama runding, ngembuan sama juluk ati enggau Iya. Enti tua ka sama sebaka enggau runding baka Iya, tua enda tau enda ngena pengarap kena kitai begulai sama. Ngena pengarap kitai begulai sama enggau Tuhan. Ngambi utai nya sama aja. Nya meh orang ke bisi kaul rapat enggau Tuhan ku deh. Nuan tu ari gereja nya betul ok besalaman. Orang ka friendly tu tadi alai cherita ga tang ngenang ke iya berapa nyamai kitai begulai ti kitai ngembuan ti utai ti sama ari segi ati kitai. Amen. Nya betuaika Roh Kudus lalu nuan enda tau enda bisi pengarap. Nombor satu, enda tau enda bisi pengarap. Pengarap nya ti datai ari utai didinga kitai iya nya jaku Tuhan empu. Amen. Semua utai bisi ba jaku Tuhan nya empu. Ya. Prinsip Tuhan iya nya ngena pengarap aja. Au, enda ibuh kitai struggle. Tuhan, saya mahu membuat yang terbaik. Nya manah, tang manah agi nuan nyerahka pengidup nuan empu. Iya ke dalam agi reti nya. Enda salah, buat yang terbaik enda salah, tang aku deka nyerahka pengidup aku ngagai nuan. Nya lebih efektif agi, lebih bekesan agi au. Ari kitai ke nama nya ke ngaga yang terbaik. Sebedau terbaik nya nyadi, tua enda tau enda nyerahka diri empu dulu. Nya iya ke bendar. Amen. Nuan enda tau enda bisi pengarap enti nuan ka ngembuan ati ti sebaka enggau Tuhan. Nombor dua, aus ke jaku Tuhan tu penting amat. Aus ke jaku Tuhan baka ke sehari tu, bisi ke enda kitai aus ke leka jaku Tuhan? Ingat, keluar kitai hari tu legi mayuh utai ngasuh mata kitai tu legi lekat tau. Mayuh utai. Ya, mayuh utai. Nya mah aku selalu madah ngemeranka jaku Tuhan dalam pengidup. Kini-kini endur tua baka Jesus madah, Aku akan menghantar engkau di tengah-tengah nama ku iya? Serigala ku iya. Ukai nyamai-nyamai. Serigala tu kitai nemu bekeni gaya sikap iya. Sama mega udah tu lagi kitai keluar kin mesti ka tu tu mesti ka bisi ngembuan Tuhan magang au. Aus ke leka jaku Tuhan. Baka ke sehari tu enti nuan enda aus bisi utai enda betul nya. Ya, besampi awak ke Tuhan madah ke nama utai enda betul dalam pengidup nuan. Kitai enggau Tuhan aja. Amen. Ya, nya perjalanan hidup nuan enggau Tuhan aja. Penting. Ya. Nya ke bukti Roh Kudus bisi enggau kitai semampai aus. Hari satu sampai hari enam kerja penapat inat. Tubuh siga melelak. Hari minggu gaga baru nya iya. Au, orang hari minggu rili iya. BBQ, manggang semua. Enda salah laban nya pemutus ati nuan. Tang ba aku au enti pasal tai nama nya kami suah betalat ke hari minggu tu ngai enda kerja. Tang nya tadi meh puji Tuhan, Tuhan bekerja. Anang irau sekali kitai au. Aku ninga bisi sekeda iya anang irau sekali aja anang irau, dua kali tau irau, ku iya. Dalam Tuhan nadai pengirau. Amen. Nadai pengirau. Nya alai tua mesti ka aus ke leka jaku Tuhan enti tua ka ngembuan ati ti sebaka enggau Tuhan. Okey nombor tiga, betuai ke Roh Kudus Tuhan. Semina Roh Kudus aja ulih madah ke jalai ti patut ditengah dalam pengidup kitai. Au. Betuai ke Roh Kudus Tuhan kitai nemu Roh Kudus nya jaku Tuhan, jaku Tuhan nya Jesus tadi. Nuan di dalam aku, aku di dalam nuan. Amen. Jadi utai nya mesti ka sepenemu samalah. Mesti ka sama. Anang mulut tu lain ati tu lain. Tusah nya. Sebedau tu ngemula ke orang, udah ngemula tu diri empu tua. Ati mulut tu lain, ati tua lain. Amen. Laban Roh Kudus Tuhan madah ke sapa Jesus ke bendar iya ngagai kitai, iya nya penulung. Nyadi kitai nemu Tuhan kitai tu tiga dalam satu. Basic iya kitai mesti ka nemu. Amen. Mesti ka nemu. Nombor empat, pengujung iya sekali iya nya bersatu dalam roh. Bersatu dalam roh tu tadi iya nya kitai bersatu penemu ya tauka pengelandik kitai ngagai Tuhan. Enda tau enda bersatu kitai. Ya, roh Tuhan, roh Tuhan ga, roh mensia, roh mensia ga. Nyadi ditu iya nya bersatu dalam semua utai. Contoh iya, ya, bersatu nyembah enggau muji Tuhan, bersatu kitai menginjil. Ya, bersatu kitai Madah ku orang bukai, ya, Tuhan kitai tu idup. Buktikan nama penyakit nuan degeraika Tuhan. Ambi ke banding. Anang kakang ati mesti ka taluk. Biar baka Job empa penyakit. Tang iya enda kala enda kala meri Jesus tauka Tuhan kitai jaku. Enda kala. Ya. Aku rindu iya nyebut baka nya tadi. Tuhan bisi kuasa ngambi, Tuhan bisi kuasa meri. Amen. Nyadi nama utai ka ditusah ati tua? Titih ka aja. Ya. Nyadi awak ke pagi tu jaku Tuhan berandau enggau kitai. Nya meh bekeni kitai tau ngembuan ati ti sebaka enggau Tuhan iya nya ngena pengarap kitai. Tuan enda tau naus ke leka jaku Tuhan. Enda tau enda bertuai ke Roh Kudus aja, lalu tuan enda tau enda bersatu dalam Roh.